Aset-d ar ɣur-i, a kenwi yeɛyan, iɛebban taɛkumt ẓẓayen, nekk a wen-fkeɣ talwit akked westeɛfu. D imeslayen i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. D yiwet n tseddart i nessexdam di tmeddurt n yal ass n dagla-nneɣ. D yiwet n tseddart, ahat mi ara nhedder ɣef Lmasiḥ, nessexdam-itt. Mi ara nettmeslay ɣef leslak n Sidi Ṛebbi, nessexdam-itt. D yiwet n tseddart, lmefhum-nnes aḥeqqani zdaxel n terwiḥt-nneɣ. Aset-d ar ɣur-i. Lmasiḥ yessawel-d neɣ yeɣra-d i mkul amdan iḥussen di tudert-is yeɛya. Tesseɛya-yi tmeddurt, tesseɛya-yi tudert. Ɛyiɣ deg lǧetta-w, tella lḥaǧa tesseɛya-yi di tudert-iw. Ɣef wannect-agi, asiwel ass-a, a gma neɣ a weltma, i keččini akked kemmini, yeɛyan yerna iɛebba taɛkumt ẓẓayen. Ur ẓriɣ ara d acu-tt teɛkumt n dagla-k, ur ɛlimeɣ ara nekkini d acu i k-yesseɛyan. Am wakken i s-yenna Yunadab i Amnun: "Acuɣer akka i teɛyiḍ, a mmi-s ugellid, si ṣṣbeḥ alammi d ṣṣbeḥ ur yi-d-tettxebbireḍ ara, neɣ ur yi-d-teqqareḍ ara acu k-yesseɛyan? Nekkini ur ẓriɣ ara d acu i k-yesseɛyan." Lameɛna, mi ara d-neddem taseddart-agi, aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen, ad tt-nṭebbeq ɣef tudert n dagla-nneɣ. Est-ce que nekkni d tidet nesteɛfa di Lmasiḥ? Nesɛa ṛṛaḥa di Lmasiḥ? Acuɣer aṭas n imasiḥiyen ttsufrin? Acuɣer aṭas n imasiḥiyen ur rtaḥen ara xas akkenni usan-d ɣer Lmasiḥ? Acuɣer aṭas n imasiḥiyen ttnazaɛen di tmeddurt n dagla-nsen? Acuɣer aṭas n imasiḥiyen ttcektin ɣef lḥala n dagla-nsen? Acuɣer aṭas n imasiḥiyen ass-a n wussan ur steɛfan ara, ur ufin ara ṛṛaḥa di tmeddurt n dagla-nsen? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma neɣ a weltma, Lmasiḥ yenna-k: "A kečč yeɛyan, iɛebban taɛkumt ẓẓayen, as-d ar ɣur-i, nekk ad k-fkeɣ talwit akked usteɛfu." Yenna-k: "As-d ar ɣur-i", d netta i d lmaṣdar n usteɛfu n dagla-nneɣ. D netta i izemren ad yerfed tiɛekkumin-nneɣ. D netta i izemren ad yefk ṛṛaḥa, ad yefk lehna zdaxel n terwiḥt-nneɣ. Lameɛna, mi ara d-nini ur nesteɛfay ara, yella wugur neɣ yella lmuckel. Xaṭer taseddart-agi ur tfuk ara kan daki. Qqar-d: "Aset-d ar ɣur-i, a kenwi yeɛyan, iɛebban taɛkumt ẓẓayen, nekk a wen-fkeɣ talwit akked usteɛfu." Tettkemmil tseddart, teqqar-d: "Lemdet sɣur-i, iwakken ad tafem ṛṛaḥa i tudert-nwen." Ma yella ur nesteɛfa ara, negzem taseddart-agi, lmeɛna-is yewwi-d fell-aɣ ad nɛawed leḥsab seg ujdid i tseddart-agi d-yeqqaren: "Lemdet sɣur-i." Lmeɛna-is, ɛicet di ṭṭaɛa. Walit nekk amek i ddreɣ di tmeddurt n dagla-w. Ad nelmed sɣur-s amek ara neddu. Ad nelmed sɣur-s amek ara neẓẓal. Ad nelmed sɣur-s amek ara nɛic tameddurt n dagla-nneɣ. Iwakken ad nesteɛfu, lmeɛna-is ad yesselṭen Lmasiḥ zdaxel n tudert n dagla-nneɣ. Iwakken ad nesteɛfu, ilaq ad s-nefk littaɛ i Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ, iwakken ad yesselṭen ɣef mkul lḥaǧa. Tikwal netqelliq, netḥeyyir, nettcukku, nɛeggu, ssebba n wacu? D akken Lmasiḥ ur yesselṭen ara di tudert-nneɣ. F annect-agi taseddart-agi tettkemmil: "Lemdet sɣur-i, iwakken ad tafem ṛṛaḥa i tnefsit n dagla-nwen." Ma yella ur testeɛfaḍ ara, kečč yellan d amasiḥi, kemm yellan d tamasiḥit, ɛiwed leqraya seg ujdid i tseddart-agi, ad tafeḍ d akken yella wayen ixuṣṣen deg-s, d akken i neḥwaǧ ad nelmed si Lmasiḥ Yasuɛ. Neḥwaǧ ad s-nini i Lmasiḥ sselṭen ɣef lǧettat-nneɣ, ɣef ixemmimen-nneɣ, ɣef wulawen-nneɣ. Ili-k d lgid n tmeddurt n dagla-nneɣ. i wakken ad naf rraḥa. Mi ara d-tiniḍ ad tafeḍ rraḥa deg-s, lmeɛna-is d netta ara iḥerken di mkul taɣawsa di tmeddurt-ik. Steɛfu deg-s, lmed sɣur-s, axaṭer imiren ad tafeḍ rraḥa i tnefsit-ik, i terwiḥt-ik, i lǧetta-ik. Ad k-ǧǧeɣ di lehna n Sidi Ṛebbi. Steɛfu deg-s.